Kon waray magtrabaho an Holy Spirit, an Dios, the third person han Holy Trinity, the Holy Spirit, waray tawo nga matuo kan Jesus Christ. An rason kay ano kita nagin anak han Dios, kay tungod nga gin-regenerate kita han Holy Spirit. Kon waray kita niya ig-regenerate or gin-born again, diri kita matuo. Kay an aton kabutangan, nasiring dinhi ha Bible, it aton kabutangan, it aton lawas, it aton panhunahuna, waray paghigugma ha Ginoo. Zero. Waray kita maupay nga balos ha Ginoo. Kon tikang la it aton kalugaringon, kalugaringon panhunahuna, kalugaringon aton lawas, waray kita maupay nga balos. It aton la karuyag, sala. Amo na it aton karuyag, amo siring han Biblia. Pero amo to kay tungod han grasya han Dios, di ba? God is rich in mercy. Siring pa Waray-Waray, hura hin kaluoy an aton Dios. So, amo to na may-ada niya gin-regenerate. Iya may-ada niya gin-born again. Pinaagi nga ginbag-o an ira spiritual life. Dati nga patay ka, gin-resurrect niya an imo spiritual life. So, gin-resurrect, nakita mo na, naintindihan mo na kon ano kaupay hi Jesus. Amo ito it kuan niya ito nga pag-regenerate ha aton nga susundon mo na hi Jesus Christ willingly. Na, "Lord, ma-follow ako." Kinasingkasing ba? Diri nga kuan la ito nga napiritan ka. So, dali la ito nga kuan niya. So, amo to, siring ko pa kanina, han una, may pirig kita, di kita na, waray kita pakialam ha Ginoo, di kita nanginginano ha Ginoo, it aton la ginhunahuna, aton kalugaringon, sala ba. So, dito. Pero amo to, kay tungod na luoy ha aton an Dios, kay kon waray kita i-regenerate, tanan impyerno kita. Waray matatalwas ha aton, waray mangadto ha langit, waray, tanan gud talaga. Pero kay tungod nga God is gracious, so by His grace, gintanggal niya ito nga piring para ka maka-receive an salvation. Kay kon diri niya ito tanggalon, di ka man ma-believe kan Jesus. So, amo ito it kuan niya. So, may-ada kamo reflection? Aton yana study. Kuan niya, o, pag nag-share ka hin, o nag-preach ka hin word, or the gospel, dapat with excellent. Kailangan ito it imo pag-preach. Pero amo to, basta la maka-preach. O, kon ano man la, upayon nimo. Upayon nimo. Pero amo to nga kailangan liwat naton i-acknowledge nga an reason kay ano na-believe an usa nga tawo, because trabaho ito han Dios. Kay ako, personally, diri ko ginki-claim ito nga glory nga tungod han akon kaupay han akon pag-preach or pagyakan, nag-believe na yan, no. So, ayaw, Lord, glory to you la. Kay amo gihap ha Bible, siring nga Bible is, it is born of God. Kon hiya, gin-regenerate hiya ni God, makakaintindi hiya. Bible is an reason kay ano na-believe an usa nga tawo, because they are born of God. Not born of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man. Waray, zero nga niya man. All kan God ito, it pagigin anak han Dios. Diri naton kaya magin anak han Dios tikang it aton kalugaringon kusog, hunahuna. Diri naton kaya. Kay we are spiritually dead. So, amo ito, patay gud kita. So, amo ito, nagin anak kita han Dios tungod han iya grasya, pinaagi han trabaho han Holy Spirit. Ginbuhi niya an aton spiritual life. Gintagaan kita niyan spiritual life para maintindihan naton an gospel. So, amo it kuan niya. So, oo, may-ada hiya impact it maupay pagyayakan. Pero amo to, kinahanglan naton i-acknowledge nga an reason kay ano na-convert, siring pa ni Apostle Paul ha Corinthians, some sow, nagtatanom, may-ada liwat nagdidilig. Pero it nagpapatubo ito an Dios. Amo ito kuan ni Apostle Paul. So, it iba aton, amo it nagtatanom, iba liwat it nagdidilig. So, amo ito niya nga kuan niya, gintututdoan kita nganhi nga, kuan, an reason kay ano ka na-believe, kanan trabaho ito han Dios. So give, oh, born of God. Give praise to God, give glory to Him nga, "Lord, thank you, Lord, nga gintagaan mo ako hin new life, spiritual life. Thank you, Holy Spirit, na gin-regenerate mo ako. Kay kun waray ka mag-regenerate akon, diri gud ako makakaintindi it ginyayakan ni Paul Baga left behind gud talaga ako. So, amo ito iya kuan niya. Kay, as in gud talaga, damo na akon mga kaistorya. Share ko hin gospel. Matig-a gud talaga it ulo. Bisan ano ba, bisan tama ka na ba. Pero amo ito nga tungod nga, baga ka nagigin mali. Nababaliktad lang. Oh, nagbabaliktad ba? Kay baga, itukan ka man, ite-test ka man. Oo, kung pag-utob nga init imo kaaram. Oh, amo la it aton reason nga, kuan, pag nag-share kita hin gospel, give more time gihapon pag-pray talaga. And then, understand, bangin hito nga time, waray pa ni i-regenerate it iya spiritual life, waray pa. So, patience, patience la, it imo kuan, labi na it imo loved ones, di ba? It imo family. Amo ito usa nga aton experience reality, makuri sumatan hin pulong han Diyos ba, it aton family. Waray. Pero amo ito, I believe, pag na-regenerate hira, makikita nimo nga naintindihan nira. Kay ako ngani kun han waray pa ko gin-regenerate han Ginoo, as in gud talaga, kumbaga, kuan, waray gud klaro gud talaga. Kun kaistorya, puro waray klaro ta pagyakan, ta kaistorya. Puro la intrimis ba? Puro, diri, pagkita mo ako, diri mo ako siseryosohon gud talaga. Butay mo, tinuod ba it imo giniyayakan? Oo, lagi tinuod ini. Amo ini, kuan. Ito nga, regeneration. Isunod ito, coach, ano man isunod? Yes, ano man isunod ini? Tama. Ano ba? Excited ako kasi, sir. Ano ba ito? Pinakamaupay lagi ni regeneration, oh. Kay, kumbaga, ano ha, di ba, ha akon, oh, akon self, nagkuan talaga ako ba, pag diri gud baga, nag-inapuron gud talaga ako kadto nga sana umabot an time ba nga may-ada kami. Kay baga nauwaw ako adto han Word of God nga. Tapos, tigda hi Sir, kumadto hi Coach. Huna ko ngani hi Coach, siya ko nga pagkita, Coach sa swimming nila Nathan. Kay Coach man an tawag nga. Teacher nila Nathan. Sige, wala. Ako man tiyan ini. Ako nagto, hindi ba dito, lanay? Oo. Kay Coach man an tawag. Tapos, life coach nga yan. Unan-unan, pag-istorya nila ni Sir, iba man ito. Una-una ko la ito, kay nakadi ako din na. Tas amo adto nga baga nalipay na baga na-wish ko ang ba nga, ala, makukuan, tas makukuan. Kay baga, so amo na ini nga na-relate ini nga regeneration, kay restoration adto na akon relationship kan God, kay naina gud kami. Yes. Nga baga English na natiwalag ako because of some reasons. Na, siyempre, anak ka ni Lord, waray gihapon niya sumugot nga mangangadto ako. Amo adi, nahabalik through man coach. Praise God. Glory to God. Glory to God. Waray gud ako hayain nga mangadto ha kanal nga nahulog gud. Gin-akay ako ni Sir through man coach. So, amo ini nga, thank you, Lord, ko ini nga Kinahanglan mo gud talaga kasi karawaton. Kailangan mo anay karawaton para ka makaintindi. May-ada man gud la kay tawo man gud la kita makasasala. Bisan gud may-ada gud. Pero kon mga nakakakuan ka na sugad hini ba, bisan bagat may tawo nga baga nakakakuan ha imo, bagat nakakakuan hit imo heart, makuan ka nga, ay, sige, pasagda tiya, kay bangin nga dalo niya kuan ba. Bagat it imo understanding na kuan niya, nahaluag. Yes. Diri na lahat ay agi hit imo ba? Yes. Imo, ikaw na la iintindihon. Baga hit imo la feelings it na matter, baga sugad ba ito. Baga ikaw na la it mag-iintindi, tas pasagda ito kay sunod nga kuan, diri naman ito. Yes. So, diri ba? Baga ikaw mismo, nahatag ka hin room ha iba. Yes. Amo nga natakwan ha iyo, prayer request nga kada hi it iyo prayer, i-apya ko it iyo prayer nga kita kon share it morning evangelism, abrihan han Ginoo it ira kasingkasing, sugad ba ito nga kuan. Kay powerful it prayer. Amo it kuan niya, pray nga kuan. Tas it iyo loved ones, kung gusto niyo ma-save hira, kay tanan gud kita sinners, so karuyag sidngon tikadto talaga impyerno. Para hira makaangkon hin salvation, ito nga, pray for their salvation. Kay na-matter na ito life and death. Kumbaga, kuan na, may threat, kumbaga, kabutangan ba. Amo gihapon tak mga anak, papautro-utro ko gud nga aram bata ba. Mapaturutro ko gud talaga hira. Nga. Tuod gud kamo hini, ate, kuya, di ka ngani tumuod. Ngadto kamo hell. Papa, adto didto heaven, ikaw. Sige ka. Diri kuno. Hinay-hinay ko la hira gintututdoan. So, amo ini it aton topic. So, next week. Tapos na ba kita it mercy of God? Mercy of God. Kuan, doon na, perseverance of the saints na ada kita. Oo. Amo ito waray. Mercy of God, February pa kita. Mercy of God, grace of God, tapos na gihap, di ba? Tapos na. Oo, tapos na kita mga kuan, regeneration. Aw, genuine repentance. Tas may genuine repentance, genuine faith. Pero makuan kita, genuine repentance kita. It aton sunod nga topic. Okay. So, kahuman it aton soteriology nga lesson, magkikita kita hin movie. Pero utod-utod la, aw, documentary ba? Kikita kita. So, kay maihad to nga documentary, mga 2 hours sobra. So, imo na. 2 hours sobra, coach. Kung mag-start kita hin 6, kaya gihapon 8, kutob 8. Kay may-ada kita discussion, amo to utod-utod ko. Amo gihap ito ha Transformer din. Actually ngani, tulo ka Sunday or tulo ka Wednesday or upat ka Wednesday. So, amo ito kuan niya. So, din i-pray gihap niyo nga, yana, naghihimo akon program nga puro pares ba it AGR ba? Lessons. So, amo ito para it aton kalugaringon, may-ada na kita ha BCF baga hin retreat nga program. So, di ba, maupay man gihapon. Pero magpakainhan ko la hi kuan, hi Kuya Danny, kun ha TBC, may-ada nira AGR. Kun may-ada AGR, hopefully, maka-attend ka AGR. Sir Rick, adto maka-attend ka, ano adto? May sir. Kuan. Oo. Pero ada naman ni Ma'am Regine, pwede ka naman ito na maka-attend. Waray gud ako adto makakadto kay waray man tawo. Sabado kasi adto. Oo, waray tawo. Kuan, pero adto, pero di. Oo. Oo, ngayon, diri ngayon kaya, oh. Kamo ni Sir Elmer. Kay Sir Elmer, waray, kay kailangan may mabilin dinhi, di man kami pwede magsabay. Pero tapos na kuno iya. Iba pala ta niya, kay diri pa man liwat hiya nag-ano, di pa man adto hiya, aton, di ato, diri pa man hiya follower, ano tiya tawag ito, believer. Ano to, makakuha man lang kuno siya ng bugas. An ginkukuanan. Nagtitinawa kuno hiya ato, kay an, dito nga ginkukuan ngani, ginlulumos. Oh, ginlulumos. Ano, waray man. Kung ano it kinikita. Oo, baga kung ano it kinikita ba. Basta man, kuan siya. Waray man ito dida AGR, di ba? Iba man, di ba, nagyakay ka nga ngadto. Hala, kay an dati pa man, dati pa man ito nga, baga kanang Pentecostal man ito nga. Di ba, nagyakay ka nga ngadto nga, kanang Pentecostal man ito nga style. Ah, oo. Oo, baga waray man. Kung ano it nakikita na. Ambot ko na dito. Basta niya lahat to. Tas basta niya, sir, nga to, napiyong ko na, baga napiyong, tapos, ano it nakikita ba? Ano it nakikita? Tas siya sumubad la hiya kung ano an kuan. Diri, kay, di ba, AGR, gipapatamak ka man iton baga. Joke lang. Sorry. Pero AGR, ano, kay, kaya pala, welcome song, pag welcome pala, makakatulog. Tinuog na ka. Ayaw na, may diri na mag-attend, magtitinuok man lang. Ginluluto siya lang pala. Nagtitinuok ka na dayon. Pagka na ako, nakadanak una. Nagtitinuok ka dayon. Siguro kun hadto nga situation kasi, bagat mabug-at adto nga time an imo ba gindadara kay waray ka man kuan. Kumbaga, diri ka man nagpapagawas, nagsisinulod ka man la nimo. An imo kabug-at, an imo mga pinagdadaanan ba? Siguro hadto nga time. Mao pa kasi talaga luta ni Rasong. Bagat na kuan ko talaga nanunuot ba? Amo, gid daw. Waray pa gud ako tissue. GN tissue. Waray makakadama, nay kungad nga. Sugat niya yan. Oo, sugat niya na mga una, siyahan pa lang ngayon. Tirahon naman ngayon kita. Uy, magutom. Sige ka, let's closing prayer na kita, ma'am. Ah, sige, coach. Sige, dear Heavenly Father, thank you po han grace, salamat han pag-regenerate amon para kami magin anak nimo, makaangkon kami salvation. I pray nga the more pa kami tagaan nimo hin clarity and wisdom and understanding regarding ini nga topic nga about regeneration. We glorify you, we honor you in Jesus' name. Amen. Amen.